Kumai, mi nomber ta Zoraida Molina Arendel. Salmo 108 splikashon. Dios ta sentro den Salmo 108 i nos tin viktoria ora Dios ta sentro di nos bida. Viktoria ke men ora bo sali fo'i un situashon di depreshon, deprimí, opreshon, oprimí, deplorabel, afligí, difísil, bo lucha ku Dios na bo banda i bo sali bon fo'i e situashon. Si bo no tin viktoria den un lucha, bo a pèrdè e bataya òf e kompetensha. I den Salmo 108 ta duna honor na Dios, ekspresando gratitut, atmirashon, alegria i alabansa. Dios ta den kurason di e eskritor i e eskritor ta karga e bondat di Dios huntu kuné den su kurason. Nos tambe mester deklará e bondat di Dios den tur situashon, afirmando, Wak e video den kua mi ta siña bo kon pa afirmá. Anto huz'ele diariamente pa bo tambe por afirmá bo afirmashonnan pa bo por keda kana den e viktoria. Dios ke yena nos kompleto i saturá nos ku su poder, fortalesé nos i duna nos e viktoria. Saturá ke men yena. Yena nos kompleto ku su poder, su fortalesa i su viktoria. Nos ta alabá Dios semper, den tur momento i den tur sirkunstansia. Pa su grasia i miserikordia, pa su miserikordia, pa su yudansa, pa su liberashon. Esei ta húbilo. Húbilo ke men grita di alegria, duna honor na kanto, duna honor na Dios, nos ta kanta pa Dios, nos ta bula pa Dios, nos ta baila pa Dios, ta kontentu paso algu bon a tuma lugá. Dios ta liberá, p'esei por kanta. Ora bo funda un edifisio, bo mester tin un bon base. Piedra rechasá ta bira e piedra prinsipal. Ora bo funda bo mes den Señor, bo base ta bira bon. Hesus ta bira e fundeshi pa pa nos por move, anto nos por move bon den e mundu aki. Hesus a bira e fundeshi pa asina join dos movementu ku otro pa nan bira un den Kristu. Ke me el a uni e hudiunan i no hudiunan. Tur dos por tin un relashon íntimo ku Dios. Ta p'esei nos por tin un relashon íntimo ku Dios, pasobra nos tambe a join. Union ke men ta huntu i bira un, unu i bira fuerte i tin e poder i tin e viktoria. Pues, den e union aki, huntu e movimentunan ta bira un, union di tera i shelu, union di loke ta humano i loke ta divino, Tambe Hesus a sòru p'e, ke men di el a sòru pa diferente unionnan tuma lugá, tantu di rasa, tantu di religion, tantu di tera i shelu, lokual ku ta visibel i invisibel, lokual ku ta humano i lokual ku ta dibino. Tempu i eternidat ta unu, a bira unu. E ta hende na mundu i e ta spiritu i bèrdat, ku t'ei pa semper. E ta duna bendishon, prosperidat i salbashon. E ta duna lus. Pa medio di e sakrifisio, Dios ta uni tur kos, tur hende, henter su kreashon. Lei di unidat, mi tin un video di esaki tambe, ku bo por chèk'e. Anto e lei aki ta splika nos un tiki mas mihó over di unidat i union. Duna grasia na Señor, komo e ta bon, su amor ta eterno. Anto enjoy e jornada aki, pasobra ta hopi amor i ku hopi esfuerso i ku hopi konosementu di Dios, Dios a duna bo e grasia pa bo por siguié. Have fun with the journey!